Ikinaugmakan publiko ang pigtaong 90 días na extension kan gobyerno para sa SIM registration. Alaga DICT igwang patanid sa mga daima seryoso sa pigtaong dugang na palugit sa pagpaparehistro. Kung ano yan, aramunta sa report na ini. Dawa extended ni 90 días ang SIM card registration, pigmarhay na ni Christian na iparehistro ang sa iyang SIM kasubanggi. Masaya naman kasi na yung SIM ko kasi. Tsaka ano po, malaking bagay na po yun. Alagad ko na niba naghihidali na magparehistro. Good news man para sa empleyado na si Jennifer ang nasambitan ng pigtaong palugit. Ay di aram ko mo na ma-extend yan eh. Sa kadaklang kang tao, dahil man talaga yung madali-dali ninda. Aram ko yan eh. Oo, tapos sud, naaram ko extend 9 days. Ngunyan mahabol ako. Sigun sa Department of Information and Communications Technology o DICT, kaipuang seryosuhon na kan publiko ang pigtaong extension para ma-realisar ang target kan gobyerno na labi 100 million na rehistradong SIM users. Alagad para sa mga huring maparehistro, posible man na mabawasan ang access kan pigagamit na SIM card sa ibang social media apps. Let's say after the 60 days, you will lose your access to your Facebook accounts or to your TikTok accounts. But you still can use your phone, you can still call, you can still text. And then after a certain period, you will lose your outgoing calls. So that way, ramdam nyo kung anong effect na hindi kayo nagpaparehistro. Mayo naman subot dapat ikahadit ang mga daiparehistrado. Ninulit akon mayong valid ID, pigtutugutan naman ang paggamit nin barangay clearance. Sa presente, nakafokus ang gobyerno sa mga isolated as in hararayong lugar na maluya ang signal o mayong access sa internet, tanganing matabangan sindang makaparehistro. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bigolandia.